Masilibulise ibandla ngegama elihle lenkosi yethu nguYesu Kristu. Amen. Siyayibulela inkosi ngokuphinda isiphithuba lokuhlangana sijongene nale nhloko ithi as Christ ambassador I will go. Njengammeli kaKristu emhlabeni ndizokuhamba. Siyayibulela kakhulu kwenkosi ukuba sifumane ithuba uba sifunde sonke ngamamaxesha ezi zinto thina secinga uba zinzima ziyingxaki uYesu uzisebenzisela uzuko lwakhe. Siyayibulela ke inkosi ngenxa yaloo. Sibulela inkosi ngexesha ethe yasipha lona ukuze sikwazi ukufunda ilizwi layo sisonke. Namhlanje ke sizawuqhubeka kwisigidimi esithe sathetha ngaso ngaphambili. Sawuqala kulaa ndima besigqibele kuyo siye kwindima ekuMateyu isahluko sama-24. Mateyu 24 indima ye-14. Matthew 24 verse 14 ithi iBhayibhile, zaye ezi ndaba zilungileyo zobukumkani ziya kuvakaliswa kulo lonke elimiweyo liphela okanye kulo elimiweyo liphela, zibe bubungqina kuzo zonke iintlanga, kwandule ke ukufika ukuphela. uYesu usixelele ukuba iindaba ezilungileyo zizawushunyelwa kulo lonke elimiweyo. Ingenkosi ingakusikelela ukufunda kwelizwi layo ngokude kubuye uYesu. Masithobe intloko mthandazi. Bawo sikhaya ezulwini, siyabulela ngelizwi lakho othe wasipha lona. Siyacela ke inkosi sikuve xa uthetha nathi, siphe indlebe zokuphulaphula nentliziyo ezithambileyo nezandla zokwenza ukuze singabevi kuphela kodwa sibe ngabenzi belizwi lakho. Sidinga umoya wakho oyingcwele ukuze siliqonde ilizwi lakho, sikwamdinga kananjalo ukuba siliphile. Sincede ke inkosi, sikhokele ngayo umoya wakho oyingcwele. Siyathandaza ngegama elihle lenkosi yethu nguYesu. Amen. Le ndima iyasixelela ukuba kuze kufike isiphelo kumele iindaba ezilungileyo ezingunaphakade zishunyelwe kulo lonke elimiweyo. Xa siye kwincwadi kaPetros wesibini isahluko sesithathu besike saya kulaa ndima, niyakhumbula besike sathetha ngabagxeki, abagxeki abazokuthi siphi na isithembiso sokubuya kwakhe, kuba zonke izinto ziqhubeka njengoba bekunjalo kwasekuqaleni kwendalo. So iBhayibhile iyasixelela ngokucacileyo ukuba bakhona abantu abangazukuyikholelwa okanye abazokuyenza intlekisa le nto yokuza kwesibini kukaYesu. Incwadi kaMateyu iyasixelela uba kutheni uYesu engekabuyi. Uba sakhe sazibuza uba kutheni uYesu engekabuyi, zonke ezi mpawu besithetha ngazo siyazibona ziye zenzeka. Umbuzo ke ngoku umntwana ozibuza wona kuba kutheni uYesu engekabuyi, impendulo siyifumana kule ndima sijongene nayo ngoku. iBhayibhile iyasixelela ngokucacileyo ukuba iindaba ezilungileyo kumele zivakaliswe kulo lonke elimiweyo. Uxanduva ke lokuhambisa iindaba ezilungileyo lukuthi alikho kuThixo. uThixo uzosinikeza umoya oyingcwele kodwa kumele ibe sithi le 20 million yamalungu, andiyazi noba siseyi-20 million na emveni kwecorona, statistics andikazijongi ukuba isenze ntoni icorona na, kodwa ke kwaba bantu bayi-20 million bathi bangamasala, uYesu ufuna sonke sizise iitalente zethu etafileni ukuze sisebenzisane nezulu ekuhambiseni isigidimi sokuza kwesibini kukaYesu neendaba ezilungileyo. Na ithi iBhayibhile apha kuMateyu uthi le nto ke inye mayingafihlakali kuni zintanda, ukuba phambi kwenkosi imini enye injengeminyaka eliwaka, neminyaka eliwaka injengemini enye. Inkosi ayilibali idinga njengoko abathile baba iyalibala, isuka izeke kade umsindo kuthi, ingangi kungatshabalala nabani, ingabonke bangasinga
enguqukweni. So iBhayibhile iyasixelela ukuba kutheni uYesu engekabuyi. UYesu akusobulibele idinga kodwa ufuna unikeza wonke umuntu ithuba lokuba afumane usindiso. Ayithethi ke lento ukuba wonke umuntu uzosindiswa, kodwa ithetha lento ukuba uThixo akafuni ukugweba umuntu engakhange amnikeze ithuba lokuba azikhethele ngokwakhe ukuba mna ndizawulandela uYesu uzoba inkosi nomsindisi wami. Ithi ke le ndima sigqibo uyifunda apha wonke umuntu uzoyifumana elithuba. Ulifumana njani umuntu ithuba lokuba enze isigqibo sokuba azuze usindiso? Ulifumana kaloku ngokuba umuntu ave iindaba ezilungileyo zishunyayelwa kuye, enze isigqibo ke ngoku ngalento ayivileyo. Na umbuzo ke ngokuba engekho umshumayeli wokuzisa iindaba ezilungileyo uzoziva njani ke ngoku umuntu? Yoloo nto ke ngoku uxanduva lusiza kuthi ke ngoku njengebandla likaYesu Kristu ukuba ngoku imeme ilele kuthi ukuba ingaba thina sizawuphakama na sizihambise ezi ndaba zilungileyo zingunaphakade. Xa usiya kwincwadi yesitshilelo sahluko se-14, esi sahluko sesiva kakhulu ngesigidimi sengelosi ezintathu. Siyafumaneka esi sahluko esi emveni koba kuthethwe ngala marhamncwa amabini. Irhamncwa lokuqala liphuma emanzini kwincwadi yesitshilelo sahluko se-13 nelento nerhamncwa lesibini kwesahluko sinye, irhamncwa lesibini elisuka noko endaweni engumhlaba. iBhayibhile iyasixelela ngala marhamncwa emveni koko ukuqinisekisa ukuba uThixo unaba abantu abazokuyimela inyani kude kufika isiphelo. iBhayibhile iyasixelela ke ngaba bantu siye sithi 144,000, ithi kwiBhayibhile yesiXhosa 144 lamawaka. Aba bantu bamile bame noKristu phezu kwentaba iSinayi ukubonakalisa uba bakhona abantu abazoba noloyiso. Siyaphinde silibone eliqela lime phezu kolwandle leglasi benehadi zikaThixo bevuma ingoma kaMoses nengoma yemvana kuba boloyisile irhamncwa, bawoyisile phalo rhamncwa nazo zonke ezo zinto. Kodwa iBhayibhile iyasixelela ke ngoku phakathi naphakathi apho ukuba sesiphi esi sigidimi sibalungiselela ukuba bakwazi umelana nale ngxaki bajongene nayo. Na andifuna uthetha ngaloo nto ncakasana namhlanje nangona nje sizayikhankanya kancinci. Kodwa xa ufunda ke ngoku apha emveni koba kuvakaliswe esi sigidimi, ithi iBhayibhile apha kuvesi 14, ndabona nalo ilifu elimhlophe elifini apho kuhleli ofana nonyana womntu enesithsaba segolide entloko esandleni sakhe enerhenqa elibukhali. Kwaphuma esinye isithunywa sezulu etempileni sidanduluka ngelizwi elikhulu kulowo uhleli efini, sisithi, lifake irhenqa lakho uvune ngokuba lifikile kuwe ilixa lokuvuna, ngokuba ukudla komhlaba kuvuthiwe. Lowo uhleli efini waliphosa irhenqa lakhe emhlabeni, wavunwa ke umhlaba. Apha sifumanisa iBhayibhile isixelela ngalowo uhleli phezu kwelifu unesithsaba entloko, unerhenqa esandleni sakhe. Sizawuqala ngerhenqa, sawuqala emva sibe sesibuya ke ngoku sawuqala ekugqibeleni sibe sesibuya umva apha siyalazi uba irhenqa liphethelwe ntoni, ngoba ingelosi iyasixelela uba maliphoswe irhenqa kuvunwe umhlaba, ngoba ixesha lokuvuna litheni lifikile. So icacile ukuba irhenqa lokwenza ntoni, nelokuvuna umhlaba. Okwesibini into esiyibonayo ukuba lo kuthiwa unjengonyana womntu uhleli efini. Eligama lithi lona ke unjengonyana womntu ligama elisetyenziswayo xa kuthethwa ngoYesu eBhayibhileni. Siyayibona lisetyenziswa nguDaniel kwincwadi kaDaniel sahluko sesi-7. Siyayibona ile nto lisetyenziswa ligama kwincwadi zevangeli
apha kwiTestamente entsha sibona lisetyenziswa nanguYohane apha eligama. Lo njengonyana womuntu uhleli efini. Phofu ke iBhayibhile bikhe yasixelela ngalowo uhleli efini kwincwadi yesitshilelo sahluko sokuqala. Ithi iBhayibhile yabona uza namafu eya kumbona amehlo onke kwanabo bamhlabayo, zaye ziyakumbambazela zonke izizwe zomhlaba. Ewe, amen. Ithi iBhayibhile apha lowo uzobe hleli uzobe eyinkosi ngokwayo. Inkosi izohlala phezu kwelifu, ize loo nto ithetha ukuba okukuhlala efini kuthethwa ngako apha kwincwadi yesitshilelo sahluko seshumi elinesine apha kuvesi 14. Kukuthethwa apha ngokuza kwesibini kukaYesu, ngoba indawo yokuqala ekukhankanywe kuyo uYesu ehleli efini bekuthethwa ngokuza kwakhe kwesibini. Loo nto isixelela ngokucacileyo ke ngoku ukuba kuthethwa apha ngokuza kwesibini kukaYesu. So uYesu uza okwesibini. uYesu akazi nje, iBhayibhile ithi unesithaba enhlokweni yakhe. Yintoni lena imenza uYesu abe nesithaba? uYesu uza emhlabeni engazanga ngoku ethwele isithaba sameva, akazi ngoku esemnqamlezweni, uza ethwele isithaba sasezulwini. Phofu ke xa ufunda pha kwisitshilelo pha kwisahluko seshumi elinethoba xa ufunda pha kuvesi 16, iBhayibhile ichaza ngokuza kukaYesu ezotshabalalisa irhamncwa kunye nomprofeti obuxoki nabalandeli babo bonke. Yenye okanye ngomnye umfanekiso wokuza kwesibini kukaYesu lona. Ithi pha kwishumi elinesithandathu, kwindima yeshumi elinesithandathu, engutyeni yakhe nasethangeni lakhe wayenegama libhaliwe, kwathiwa Kumkani kakumkani, uNkosi kaNkosi. So uYesu apha ubizwa ngokuba ungukumkani kakumkani, unguNkosi kaNkosi. Loo nto ithetha ukuba uYesu uza eyikumkani ngoku, uza esebuqaqawulini bakhe. Asifunda kwincwadi kaMateyu isahluko samashumi amabini anesihlanu uqala pha kwindima yeshumi elinesithathu elinanye. iBhayibhile iyasixelela ngokucacileyo ukuba xa uYesu esiza ehleli efini, akazi nje uza ngoba ubuthathele kuye ubukumkani bakhe, uza ngoku sengukumkani kakumkani, enguNkosi kaNkosi. Loo nto siyibonile kuDaniel chapter 7 esiya kulowo ungunyange lemihla eyofumana okanye eyozuza ubukumkani bakhe. Simbona ke ngoku xa esiza ngamafezulu, esiza ke ngokwemhlabeni eze sengukumkani, uza ezokuvuna isivuno somhlaba. Na umbuzo ke ukuba yinoni eza phambi kwalo mfanekiso siwunikezwayo wokuza kwesibini kukaYesu apha kwincwadi yesitshilelo isahluko seseshumi elinesine. Xa ufunda phayana indima eziza phambi kwalena yindima yesithandathu uyotsho kweshumi elinesithathu. Ezi ndima ezi zithetha ngesigidimi sengelosi ezintathu. Zawufunda nje le yokuqala ithi, ndabona esinye isithunywa sezulu siphaphazela esazulwini samazulu, sineendaba ezilungileyo ezingunaphakade, ukuba sizishumayele kwabo bemileyo phezu komhlaba, nakwiintlanga zonke nezizwe neelwimi nabantu. Ndiyafuna nibone esi sithunywa. Ithi iBhayibhile sibonakala siphaphazela esazulwini samazulu siphethe ntoni? Iindaba ezilungileyo ezingunaphakade. Na esi sithunywa kuthethwa ngaso apha ayiyongelosi lena yasezulwini. Ewe, kusetyenziswa umfanekiso wengelosi. Khumbula kaloku incwadi yesitshilelo yincwadi yesiprofeto okanye iziprofeto zesiphelo. Bathi ke abafundileyo xa beyibiza apocalyptic prophecy or apocalyptic writings. Loo nto ithetha ukuba kusetyenziswa iimpawu ezithile uthetha ngezinye izinto. Sibona, mandenze umzekelo, xa kuthethwa ngele nto
ngezithunywa ezisa izigidimi okanye ezisa izigidimi okanye kufuneka ebhalele kuzo uYohane kuthiwa zizithunywa kodwa siyazi amabandla ayengekho phansi kwezithunywa zezulu amabandla kwiTestamente entsha ebephansi kwabadala ibingabadala okanye ke ababingeleli ebebejongene kunye namabandla so obishop bamabandla babejongene nabo sithi ngabadala ke namhlanje sisebenza lo term overseers noba usebenzise iphi term na kodwa ayingabantu yayingezongilosi kodwa iBhayibhile xa isithi uYohane makababhalele ithi makabhalele izithunywa okwesibini siyayazi ukuba uxanduva lokuhambisa indaba ezilungileyo akunikezwanga zingelosi kunikezwe abantu uYesu phambi koba aye ekhaya ezulwini sizawuthetha ngaloo nto leyo uye wanikeza wathuma abafundi bakhe ukuba mabahambe bayokuzenza abafundi zonke intlanga ubanikeze umsebenzi wokuhambisa indaba ezilungileyo so xa uYesu enikeze umsebenzi ukuhambisa indaba ezilungileyo asizuzibhaqa ezindaba ezilungileyo sezihanjiswa zingelosi ngoku kodwa le symbol lo mfanekiso wengelosi uyasinceda ukuba sibone ukuphakama kwalo msebenzi wenziwa okanye unikezwe ibandla likaThixo lo msebenzi wokushumayela esisigidimi sengelosi ezintathu ethi iBhayibhile xa ithetha ngazo zindaba ezilungileyo ezingunaphakade so iBhayibhile iyasixelela ukuba aba bantu bazobe bephethe esisigidimi sengelosi ezintathu okokuqala futhi esisigidimi kuthiwa zindaba ezilungileyo ezingunaphakade baziphethe ukuze baziphethele ntoni ukuze bazihambise kulo lonke limiweyo yenzela uba ze singaphazami ukuba ithetha ntoni le nto iyasixelela iBhayibhile ukuba kwiintlanga zonke kubantu bonke kwiilwimi zonke nezizwe zonke iBhayibhile iyasixelela eza ndaba zilungileyo bekuthiwe kuzofuneka zivakaliswe kulo lonke elimiweyo kuze kufike isiphelo uYohane uyasinikeza ukukhanya okubanzi okanye okuthe xaxa ukuba zeziphi ezindaba zilungileyo kufuneka zihanjisiwe ewe kukufa kukaYesu emnqamlezweni efela izono zabantu ewe kukuvuka kukaYesu kwelabafileyo avuke phethe izitshixo zokufa nezalabafileyo ewe zindaba ezilungileyo zokuba uYesu unyukile wayekhaya ezulwini uyosithethelela izono zethu yenzela uba ze sikwazi ukuxhamla kubuncwane bosindiso athe wasifumanela bona eCalvary uYesu ezindaba zilungileyo zithethana ngoYesu ongazuphelela apho ozokuza kwakhona azolanda abantwana bakhe emveni koba egqibile ukwenza umsebenzi wakhe wokubathethelela ezindaba zilungileyo ke zibekwa kwi-context yesiphelo kwi-context yokulungiselelwa kwehlabathi okokugqibela lilungiselelwa ukuza kwesibini kukaYesu ngoba emveni koba kuvakalisiwe esi sigidimi into elandelayo esiyibonayo kukubuya kwesibini kukaYesu ndifuna ke siyijonge ke ngoku le nto iBhayibhile iyasixelela apha kwezindima ukuba le ngelosi ibiza abantu ithi moyikeni uThixo nimzukise now esi sigidimi sifika emveni koba sixelelwe ngerhamnco lokuqala eliphuma elwandle nerhamnco lesibini elilukuhla abantu ukuze banqule irhamnco lokuqala kude kube khona imibuzo ethi ngubani na ofana nerhamnco ngubani na olokwazi ukumelana alwe kunye nalo of course uYesu akawuphenduli lo mbuzo kodwa siubona ke kuchapter 16 kuchapter 17
uchapter 18 chapter 19 chapter 20 uYesu uphendula lo mbuzo ububuza ukuba ngubani onokwazi ukumelana alwe kunye nerhamncwa. Kodwa ke into esiyifundayo apha kukuba ihlabathi lonke lizoloyika elirhamncwa. Ubona abantu belilandela elirhamncwa. Balandela njani abantu elirhamncwa? Ngokuba bamkele uphawu lwerhamncwa, bamkele kunye nenani lerhamncwa, balinqule elirhamncwa. Itsho iBhayibhile iyasixelela. Loo nto ke ngoku yenze ukuba kufike umbuzo entloko. Ingaba bakhona na abantu abazokwenza nxamnye kunye nelirhamncwa? Ithi iBhayibhile bakhona abantu abazobe behambisa isigidimi. Esi sigidimi sithi sukoyika uthobele irhamncwa, yoyika uThixo, zukisa yena, sukuzukisa udumise elirhamncwa, zukisa uThixo. Of course xa ufunda eBhayibhileni ufundisisa ngokoyika uThixo, uzofumanisa ukuba ukoyika uThixo ukugcina imithetho yakhe. Uyafumana le nto xa ufunda phaa kwincwadi yeNtshumayelo esesahluko sokugqibela, eza vesi zokugqibela, chapter 12 verse 13 no verse 14. Ithi iBhayibhile xa iququmbela nantsi nje into esiyifundiswayo kule ncwadi ukuba masoyike uThixo, sigcine imithetho yakhe, ngoba olo okanye lowo olo luxanduva lomntu wonke. uThixo usibizele ukuba simoyike sigcine imithetho yakhe. uThixo usibizele ukuba simoyike singabenzi ububi. uThixo usibizele ukuba simoyike simkhonze ngenhliziyo zethu zonke, ngengqondo zethu zonke, nangamandla ethu onke. uThixo uthi ukoyika yena phofu yingqaleko yentoni? Yobulumko. So iBhayibhile xa ithetha ngokoyika uThixo, xa sinoyishwankathela, ithetha ngokuphila ubomi bokuthanda uThixo nokumthobela. Ithetha loo nto iBhayibhile. iBhayibhile xa ithetha ngokuzukisa uThixo, amaxesha amaninzi ewe iyathetha ngokumnqula, ngokuzisa uThixo, uzuko kuThixo ngokuba simnqule. Kodwa xa uyiphanda le nto ukhe uthi ukomba kancinci apha elizwini likaThixo, uzofumanisa ukuba ukuzukisa uThixo kukuveza isimilo sakhe, ukukuveza uthando lukaThixo. If uyakhumbula phaa kwincwadi kaMattheyu isahluko sesi-5 uthi uYesu malukhanyeke ukhanyiselo lwenu phezu kwabantu bonke kuze babone imisebenzi yenu, bamzukise uBawo osemazulwini. So abantu bamzukisa njani uThixo? Abantu bamdumisa njani uThixo? Abantu bamzukisa uThixo xa bebona isimilo sikaThixo ebomini bethu, ngokuba ewe asisindiswa ngokwenza izinto ezilungileyo, asisindiswa nangokuthobela uThixo. Kodwa ke xa sithe sasindiswa ngobabalo esanokholo kuYesu Kristu, sagwetyelwa nguYesu Kristu, uThixo sizalisa ngoMoya Oyingcwele, usisindisela ukuze sikwazi ukwenza izinto ezilungileyo. Ngoku esi sigidimi siyasixelela ukuba xa kuphilwa ngeli xesha lokugqibela, niyakhumbula mos uba besithe abantu ngexesha lokugqibela bazobe bengabantu abangakwaziyo ukuzilawula, bazoba ngabantu abangenantlonipho, bazoba ngabantu abathanda iziyolo ngaphezu koba bethanda uThixo. Besiyifundile loo nto leyo. Kodwa ke iBhayibhile isinikeza ithemba ukuba noThixo uzobe nabakhe abantu abazommela, abantu abazomela inyaniso, abantu abazophila bethanda uThixo, abantu abazophila benothando ngakwabanye abantu, abazangazi ukuthi umntu elambile bembona, abuThixo basikelele ngezinto, bona bavala amehlo bathi hayi ayongxaki yam, nam ndinezam iingxaki. Abantu abazokwazi ukuphila ubomi obuzozukisa uThixo. Uthi ke uThixo xa enikeza isizathu apha ngoYohane, uthi moyikeni uThixo nimzukise kuba ixa lokugweba kwakhe litheni? Lifikile. Isizathu esisinikezwayo ukuba simoyike uThixo simzukise, ithi iBhayibhile ixesha lokuba uThixo agwebe litheni? Lifikile. Loo nto ithetha ukuba ke ngoku aba bantu bashumayela kubantu abaphila ngexa lokugweba kukaThixo. Loo nto isixelela ukuba ukhona umgwebo okhoyo oza phambi koba uYesu afike.
ngoba siyambona uYesu uza apha kwindima ye-14 kodwa esi sigidimi sithi moyikeni uThixo nimzukise sifika uYesu engekabuyi. Isizathu esinikezwayo ukuba siphila ngexesha lokugweba kukaThixo. Now iBhayibhile ibalekile lento ithethayo ngoba abanye abantu bacinga ba no uThixo uzogweba xa uYesu ebuya, kanti uYesu uza sephethe ntoni? Uphethe imivuzo yabantu uba umuntu amvuze ngokwenza kwakhe. Siyayibona bathandekayo lento. So ibalekile ke ngokuba lento lena sikhumbule ukuba siphila ngexesha lokugweba kukaThixo. Siphila ngexesha apho uThixo enikeza elungiselela ukuba xa uYesu ebuya abavuze abantwana bakhe ngokokwenza kwabo. Kwakhona sizawutsho asithi uThixo usisindisa ngenxa yemisebenzi yethu. Asithethi loo nto. Kodwa into esiyithethayo inye ukuba xa sisindisiwe, ukusindiswa kwethu kubonakala ngendlela esiphila ngayo. uThixo nangona sisindiswa ngokukholo okanye sisindiswa ngobabalo ngalo ukholo kuYesu Kristu, kodwa ke xa sigwetywa ngemisebenzi yethu. Hayi kuba sisindiswa ngemisebenzi, kodwa yile nto yenziwa kukuba ukholo lwethu lubonakala ngendlela esiphila ngayo. So umuntu xa esithi unokholo, izulu alijongi le nto ayithethayo, ngoba siyakwazi uba sikhohlise nabanye abantu, sithi sikholelwa kwizinto esingakholelwayo kuzo. Kodwa indlela ekubonakala ngayo uba umuntu nyhani uyakholwa kungendlela aphila ngayo. Ngoba ithi iBhayibhile ukholo olungenamisebenzi lufile. Loo nto ithetha uba yinto engekhoyo. Siyayazi imeko yabafi ukuba umuntu ofileyo akazi nto, akazi noba kubethwa baphi, akakwazi uncokola, akakwazi uthetha, akakwazi nokuthi ulambile. So iBhayibhile iyasixelela ezi zinto ezi. Alright, now masiqhubekeni ngemessage yethu. Le message ke ngoku iqhubeka ithi emva kokuba ithe ngoba ixesha lokugweba kwakhe lifikile, iqhubeka le message ithi nimnqule lowo wadala izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Esi sigidimi esi sibiza abantu ukuba banqule uThixo. Now nizawuqaphela ukuba le ndlela ibhalwe ngayo le ndawo lena ingathi uYohane uye wahamba waya kumthetho kaThixo, wafika kumthetho wesine lo wesabatha, wathatha esa sizathu sokuba athi uThixo masigcine ngcwele isabatha, wasithatha wenza ucopy and paste wasosifaka apha. Uzuke uyifunde. Loo nto ithetha ukuba le ndima lena ibiza abantu kwakhona ukuba bakhumbule uba uThixo udalile. Yintoni uThixo asinikeze yona ekukhumbuzayo uba uThixo udalile? Ngumthetho wesabatha. So siyabona apho uba njengoba uThixo esithi ebiza abantu ngexesha lesiphelo ukuba mabamoyike bamzukise, ixesha lakhe lokugweba kwakhe lifikile, uthi masinqule lo uthe wadala. Now ikhona ke ngoku ukuphikisana apha, ngoba kukhona lo ufuna unqulwa kodwa usisidalwa, kuthiwa irhamncwa yinto edaliweyo, ukubibila irhamncwa kwenyani. Kodwa ke uThixo uthi sukunqula lo udaliweyo, sukunqula izinto ezidaliweyo, nqula lo ungumdali. So iBhayibhile yohlula phakathi kwabantu abanqula izidalwa nabantu abanqula umdali. Bakhona abantu abanqula indalo, babe khona abantu abanqula umdali. uThixo sibizela ukuba sinqule lowo udale izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Ibalekile ke ngoku le nto ngoba ithi iBhayibhile uThixo xa sohlula, ithi iBhayibhile uThixo ufanele ukufumana imbeko nozuko nonqulo lwethu apha kwincwadi yesityhilelo chapter 4 indima ye-19. iBhayibhile yaxela uba uzifanele ezo zinto ngoba nguye ozidalileyo ezi zinto ezi. iBhayibhile kwincwadi yendumiso sahluko seshumi isamashumi 95 nesamashumi 96 indima yeyesithandathu
6 kwenye be5 kule yesibini ndiyibizileyo. iBhayibhile iyasixelela uba umahluko phakathi koThixo wasezulwini kuba uThixo wasezulwini nguye odalileyo, zonke ezinye izinto ezinqulayo zizidalwa, loo nto ithetha uba azingoThixo. Alright, so iBhayibhile ifuna siyibambe lento lena ukuba masimnqule uThixo ngobudala. So iBhayibhile yasikhumbuza, iyacingisa ke lento ukuba esi sigidima uqala kwasukuphuma nge-1840s sokuba makoyike uThixo azukise ukuba ixala logweba kwakhe lifikile, anqulwe lowo udale izulu lomhlaba. Esi sigidimi sahamba ngaxeshanye apho le mfundiso kuthiwa yi-evolution ithi ewe saqala sizinto ezithile sahamba sazimfene, sahamba ngokuhamba kwezigidi nezigidigidi zeminyaka sade sangabantu abakwazi uyiqiqa bacinge bathini. Yonke lo mfundiso yayimfundiso evelayo. Loo nto ithetha uba le mfundiso le yayidelela ibali lendalo leBhayibhile, yayibasusa abantu kulowo ubadadileyo. uThixo uthi ngaxeshanye yikeni uThixo nimzukise ninqule lowo udale izulu nomhlaba. Sidaliwe, asisuki izimfeneni, asisuki izinkawini. Phofu mna ndisuki izinkawini. Ndingumzukulwana ka-Adam owaphuma esandleni sikaThixo. Loo nto kufuneka siyazi. Ubucinga uba usuke emfeneni, loo nto ithetha uba akhona ingcono kakhulu kunawe nemfene, lixesha qha. Ngoba imfene ngenye imini iyawuze ifike kule ndawo ukuyo. Akukho mahluko phakathi komuntu odalwe ngofa. iBhayibhile iyamonyusa umuntu udathi umdumisi uyintoni na umuntu lona umenze wangaphansi kancinane kwengelosi zezulu. Phofu ke xa unoyifunda la ndumiso uyifunde phaa kwiZebhere ithi umenze wangaphansi kancinane kuloThixo. We've made him a little lower than God. It's Elohim lo uye watranslatewa kwiBhayibhile zesiNgesi kwathiwa angels. Inoba mhlawumbe aqomba hayi inoba inkulu kakhulu leyo yoba kuthiwe singaphansi kancinane kuThixo. Masithi ingelosi. Loo nto ithetha uba iphezulu indawo uThixo ambeke kuyo umntu. Ukuba abantu abaninzi bebeyazi loo nto leyo, ibizoyitshintsha indlela abaphila ngayo nendlela abazijonga ngayo. Psychology ziyababona uba abantu indlela abazijonga ngayo, abanye bazijongele phantsi bade bathi hayi uzijonge esipilini uzixela uba hayi ndimhle ndathini. Ndizibuza umbuzo ke mna ukuba uba lo mntu kuthiwa makazijonge esipilini athi mhle akayikholelwa le nto ayithethayo, kuzokwenzeka into abathi abakwa-psychology yi-cognitive dissonance, apho le nto uyithethayo nale nto uyicingayo nyani uyikholelwayo nzulu entliziyweni yakho zingafani. Loo nto imenza umntu abe worse kunale nto beyiyo kuqala. iBhayibhile ithi ivalue yethu yile nto siphume esandleni sikaThixo, sidalwe ngomfanekiselo wakhe, sidalwe safana naye. Akadinela uThixo ukwenza loo nto, wasibonisa ixabiso lomuntu ngokuba yena Thixo ubuqu athathe imoya yomntu ukuze azakwazi ukumfela umuntu emnqamlezweni. uThixo asiva kusithiwa wakhe wayingelosi. uThixo asiva kusithiwa wakhe wasiso nesinye na isidalwa, kodwa simva kusithiwa elizweni waya waba inyama, waba ngumntu, waba ngomnye wethu. Kodwa ngaphezu koko wasithenga ngegazi lakhe elinexabiso, wasithenga ngokufa kukaYesu emnqamlezweni ukuze asibonakalise ixabiso lethu phambi kwakhe. iBhayibhile iyasixelela ukuba masimoye kuThixo simzukise. iBhayibhile iyasixelela ngokuwa kweBhabheli. iBhayibhile isixelela uba aba bantu abaneli njengokuxelela abantu esisigidimi, kodwa iyabaxelela abantu ukuba hey, iBhabheli iwile. iBhabheli ke apha imele onke amabandla alandela imfundiso zabantu, ngoba kuthiwe apha kuba ithi iBhayibhile xa ichaza ithi lo mzi mkhulu ngokuba iseze zonke intlanga ngewayini yomsindo obuhenyu bayo. iBhayibhile iyasixelela uba kukhona le wayini iseliswa
ihlabathi yiBhabheli. Zimfundiso ezi zabantu. IBhayibhile ngamanye amaxesha kwincwadi zo-Isaya ithetha ngabantu abanxilileyo kodwa babe bengaselanga butywala, kodwa banxiliswa njengoba utywala bumenza umuntu abhideke, angazi noba kusemini noba kusebusuku, angamazi noba lo muntu ngunkosikazi wakhe okanye ngunkosikazi wakhe, angazi noba yobhedi yakhe lena kusesitratweni alale athi tywala. Njengoba utywala busenza loo nto, neemfundiso ezisuka ebantwini ezingezizo imfundiso zikaThixo zibanga uba abantu babhideke engqondweni, bangayazi umahluko phakathi kwezinto ezingcwele nezinto eziqhelekileyo. Bafane noNadabi noAbihu abathi hayi imililo iyafana man, akunyanzelekanga uba sisebenzise lo mlilo uThixo asinikeze wona ukuba sizise isiqhumiso phambi kwakhe. Thina sizozibasela owethu umlilo siqhumise. UThixo wabadla ngomlilo ezulwini, yenzela uba ze bazi ukuba xa uye wasela isiselo esinxilisayo awuzuyazi phakathi kwezinto engcwele kunye nento engengcwelanga. Ifana ke nonyana okanye ke nomzukulwana kaNebukadnezar uBelshazar, lo wathi esonqila wathatha izitya zasetempileni kaThixo wazisebenzisela ukusela iwayini, akhonze ezinye izithixo. Niyabona ukuba qho iwayini ivela, umntu akayazi phakathi kwento engcwele nento nje eqhelekileyo. Ufana ubona uba hayi izitya ziyafana, iikomityi ziyafana, iindebe ziyafana, ziza loo nto sisele, watsho uBelshazar kanti yimini yakhe yokugqibela. Ndifuna siyiqaphele apho ukuba izibetho ezisuka kuThixo ziyafika xa singawazi umahluko phakathi kwezinto ezingcwele nezinto eziqhelekileyo. Funeka sizigade indlela esithetha ngayo ngezinto ezingcwele. Abantu ngexesha lesiphelo bazothatha imini kaThixo yeSabatha bayenze imini yesiqhelo, bayenze imini yokuphangela, bayenze imini yokusebenza, bayenze imini yokuya ezimall bayokhangela izinto, ukutya, impahla, nazo zonke ezo zinto ezo bayisebenzisa njengemini eqhelekileyo. Bathathe icawa bayiphakamise bathi olu suku luqhelekileyo thina sithi lungcwele. Ibalulekile into yokuba siyazi uba iBhabheli iweni. Ezi mfundiso zecawa, ezi mfundiso zokuba hayi uyakwazi uthetha nabantu abafileyo, abanye abafileyo basezulwini bahleli noYesu badlala uhadi, ziimfundiso eziza ngenxa yale wayini yaseBhabheli. Enye imfundiso engekhoyo eza nale wayini zizinto zoba abantu mabathandaze kooMariya, bathandaze kwabathile ekuthiwa ngabangcwele, ii-saints ezithile kuthiwa hayi kuzothandazwa ngale saint. Ezinye zezifundiso zezi zithi abantu mabayovume emntwini izono zabo. iBhayibhile iyasixhobisa, iyasilumkisa ukuba iBhabheli iwile. Le Bhabheli ke lizohamba ixesha izise uphawu lwerhamncwa phezu kwabantwana bakaThixo. Yiyo loo nto isigidimi sesithathu sisithi ngelizwi elikhulu ukuba umntu uthe wayinqula ukuba umntu uyalinqula irhamncwa nomfaniselo walo, amkele uphawu lwalo ebunzini lakhe nokuba kusesandleni sakhe. Ithi iBhayibhile yena wasela iwayini yomsindo kaThixo egalelwe ingaphithikeziwe endebeni yengqumbo yakhe, athuthunjiswe ngomlilo nesalfure phambi kwezithunywa ezingcwele naphambi kwemvana. So iBhayibhile iyasixelela ukuba kukhona le ngxaki ngexesha lesiphelo yophawu lwerhamncwa. iBhayibhile ke ngoku ithi hey, lumka ungamkeli uphawu lwerhamncwa. iBhayibhile isixelele umbuzo ukuba bangaphi abantu abangazo phofu ke olu phawu lwerhamncwa ngoba ithi iBhayibhile ibenza abantu balamkele kwincwadi yesitshilelo. Singenalo ixesha, abantu abazobe benqula umdali bazoyibonakalisa loo nto ngoba bagcine isabatha ngcwele. Abantu abagcina umthetho kaThixo ongcwele, uThixo uzobatywina ngoba into etywinwayo ebantwini bakaThixo ngumthetho wakhe. Ngokwencwadi kaIsaya isahluko sesesibhozo
iverse engu-16 kuka-Isaiah chapter 8 verse 16 into etywinwayo ebantwini ngumthetho kaThixo kodwa ona mthetho luphawu lukaThixo alinikezela abantwana bakhe ngoncwadi kaEzekiel uEzekile isahluko sasamashumi 20 indima yeshumi elinesibini chapter 20 verse 12 no chapter 20 verse 20 uphawu lukaThixo asinikeze lona isabatha lokuba unguye uYehova uThixo wethu ukuba unguye uThixo wakwenene siyibona lento nakule ncwadi yemfuduko Exodus chapter 31 iBhayibheli siyenza icace cha into yophawu uThixo asinikeze lona luyisabatha na ukuba umdali unophawu lwakhe oluyisabatha nerhamncwa lithi hayi namfuneka ndibene lami uphawu xa ujonga ke ibandla laseRoma liyalibanga usuku lwecawa uba usuku lwecawa alusuka iBhayibhileni lusuka kuthi sithi abatshintsha ubungcwele besabatha sabutshintsha kwimini yomgqibelo sayisa kumini yecawa akutsho mna kutsho bona ungazifunda incwadi zabo abayifihli loo nto leyo loo nto isixelela ke ngokuba iBhayibhile iyasixelela ke ngokuba izawuhamba ihambe kube khona imithetho enyanzelisa abantu ukuba bayigcine ngcwele icawa ayizuba into entsha leyo yayenzekile ngexesha likaConstantine 321 umthetho wokuqala wecawa wawenza uConstantine wahamba wakhokelela ekubeni abantwana bakaThixo bechutshiswa libandla laseRoma bechutshiselwa ukungayigcini ngcwele icawa nezinye izinto ke zezimfundiso zaseRoma emveni kwethuba yaphela loo nto leyo kodwa kwakhona amabandla amaProtestant abantu noko abathi hayi thina sinokwazi ukuba silandele imfundiso zaseRoma sizawulandela imfundiso zeBhayibhile kodwa umnqaku kuba xa befika eMelika aba bantu benza imithetho yecawa khona nakwezinye indawo benza ukuba umuntu ongayigcini ingcwele ilento icawa achutshiswe abanye bajulwe ezijele abanye babhataliswe imali abanye babulawa nokubulawa so funeka siyiqonde lento uba xa iBhayibhile isithi izinto ziyeza azizube ziqala ufika zasisiza nangexesha lomama White nezinye pioneers lafika ixesha late 1880s 1890s early 1900s kwababezama ukutyhala imithetho yecawa phezu kwemithetho enjengo-Blair Bill o-Breckinridge Bill njalo uThixo ke wasebenzisa amadoda anjengo-A.T. Jones ukunqanda loo mithetho ukuba ingafiki ngoba kwakucaca uba abantwana bakhe abakulungelanga ukumelana nezi zinto ezazifika ngenxa yenceba yakhe uThixo wayimisa imimoya eyayibhudla ukuba ingafiki ngoba abantwana bakhe babengekakulungela ukutywinwa ngetywina likaThixo ophilayo ninzi ke lento asinalo ixesha lokuthetha ngayo ngoku esizigidimize ngelosi ezintathu zilungiselela ihlabathi ukuba lilungele ukuza kwesibini kukaYesu mandithethe ngeyokugqibela into xa sizawuvala ubuyajonga apha abantu abasamkeleyo esisigidimisa ezingelosi ezintathu bazofikela kwimeko yokuba umtyholi uba ngazanesi silingo hayi akapasi bazoloyisa ihlabathi lilonke lizama ukuba cinezela lizama ukuba tshutshisa kuze libanyanzela ukuba bamkele uphawu lwerhamncwa lide lithi ihlabathi umuntu ongalamkeli uphawu lwerhamncwa makabulawa ithi iBhayibhile kuzoqala ngoba kuthiwe hayi makangathengise umuntu ongenalo uphawu lwerhamncwa kodwa ithi iBhayibhile bazoma abantwana bakaThixo bathi soze xa kufike elo xesha bathi hey ayizulunga leyo kuba sithi nje mabangathengi bathengise abantu bayatyala bayakwazi ukuzityela masize nento entsha ngokuba ngemini ethile ongakhange alamkela uphawu lwerhamncwa makabulawa chapter 3 verse 15 kodwa ithi iBhayibhile bazoma bathi hey noba kwenzeka ntoni asizumshiya uThixo kodwa xa ujonga kwelinye icala abangakhange basamkele esisigidimi sengelosi ezintathu bazolwamkela uphawu lwerhamncwa
iBhayibheli ukusibonisa indlela abazinikele ngayo ebubini. iBhayibheli njengoba bengakhange bamamkele uYesu ngokushunyayezwa, noThixo xa ezisa izibetho, iBhayibheli kathathu xa ujonge phaa kwezazibetho zesixhenxe, kathathu iBhayibheli ithi endaweni yokuba bamzukise uThixo lowo uzise izibetho, iBhayibheli bazothini? Bazomenyelisa. Endaweni yokuba uThixo bavume bathi Thixo sonile sixolele, iBhayibheli aba bantu aba bazomenyelisa uThixo. Hey, iBhayibheli iyasibonisa umfanekiso ombi wokuba abantu abangazusamkela basiphile isigidimi sengelosi ezintathu. Esi sigidimi sizolahlula kabini ihlabathi kubantu abazinikele ngokupheleleyo kuYesu, angenanto anoyenza umtyholi ukubenza bamshiye uYesu. Ngakwelinye icala, abantu abangasamkela ngesi sigidimi bizoba ngabantu uThixo noba ngenza ntoni na, noba uyabashumayeza ababonisa ubabalo lwakhe ngoYesu obethelelwe emnqamlezweni, soze bamamkele. Kodwa nokuzisa izibetho, hayi aba bantu abazumamkela, into abazoyenza kumenyelisa. Yoloo nto idanduluka le ngelosi sithi kuYesu ehlele efini, ithi hayi, phosa irhenqe lakho phezu komhlaba uvune, ngoba isivuno somhlaba sivuthiwe. Akho nto anoyenza. Umbuzo kuba singamasabatha ingaba siyasishumayela na esi sigidimi? Mandingaquki, mandibuze kuwe wena mntu umamele esi sigidimi, ingaba wena uzinikele ngokupheleleyo na ukushumayela esi sigidimi? Zafunda izitatements nje ezimbalwa ngokukhawulezileyo ziphuma kusibo oluphefumleleyo kuMama White. Uthi uMama White xa ethetha, in a special sense, Seventh-day Adventists have been set in the world as watchmen and light bearers. Ngendlela ekhethekileyo amasala abekwe ehlabathini njengabo bajonge ihlabathi, njengabo baphethe isibane sokukhanyisa ehlabathini. It to them has been entrusted the last warning to the perishing world. uThixo unikeze kwaba bantu isilumkiso sokugqibela kwihlabathi elitshabalalayo. On them is shining wonderful light from the word of God. Kukhanya ukukhanya okungummangaliso kusuka elizwini likaThixo. They have been given the work of a most solemn import. Banikezwe owona msebenzi ubalulekileyo, the proclamation of the first, second and third angels' messages. Ukuvakaliswa kwesigidimi sengelosi yokuqala nesibini nesithathu. There is no other work of so great importance. Awukho omnye umsebenzi obaluleke njengalo. Siyexelelwa awukho omnye umsebenzi. Ithi they are to allow nothing else to absorb their attention. Akufunekanga bavumele nantoni na enothi ifumane ingqondo zabo izisuse koluxanduva lukhulu kangaka. Isuka lena kwincwadi ethi Testimonies for the Church, volume 9, page 19. Ubuya ifunda ke i-testimony yokuqala ebhaliweyo apha kulena. Phambi koba thethela amazwi uzoba umfanekiso obonakalisa imeko elikuyo ihlabathi. I urge you, please, uyifunde le nto. Izawuba ngathi ufunda i-newspaper yanamhlanje. Xa ufunda uba unayo i-access, uye nje kwi-internet, uye phaa kulaa website yebandla yeencwadi zikaMama White, ufunde nje the first chapter yale nto. Sesi statement athi abhala kuso, uqala athethe ngaloo. So siyayibona isetting bithini. Kwisigidimi, I mean kwisicatshulwa sokugqibela endizothi ndisifunde, ku-Testimonies volume 7, page 138. Testimonies volume 7, page 128. Uthi 138, sorry. Seventh-day Adventists have been chosen by God as a peculiar people, separate from the world. Amasabatha akhethwe nguThixo njengabantu abayinqobo, wabohlula ehlabathini. Loo nto ithetha uba bengafanelanga basiphila njengabantu behlabathi. Ithi xa iqhubeka apha, by the great cleaver of truth, he has cut them from the
quarry of the world. Uthi ngexele lenyaniso elikhulu uThixo uye wabasika wabasusa kumatye ehlabathi, and he has brought them into connection with himself. Wabasondeza wabanamathelisa kuye. Uthi he has made them his representatives and has called them to be ambassadors for him in the last work of salvation. Ubabizile ukuze bammele basebenzele yena ukuze bagqibezele umsebenzi wosindiso. The greatest wealth of truth that has ever been entrusted to mortals, the most solemn and fearful warnings ever sent by God to men, have been committed to them to be given to the world. And in the accomplishment of this work, our publishing houses are among the most effective agencies. Publishing houses, uthi apa obona butyebi benyani obakhe banikezwa abantu abakwazi ukufa okanye ke abantu utsho xa sithi mortals most, the most solemn and fearful warnings, ezona zilumkiso zoyikekayo awakhe wazithumela uThixo ebantwini, zinikezwe kubo ukuze bazinikeze ihlabathi. Ngumsebenzi uThixo asinikeze wona. Ndiyamthanda umama wethu usebenza eligama lithi representatives. Aba bantu bamele uYesu, ambassadors. Elinye igama ke elisetyenziswayo apha sisithetha ntonye esi ukuba aba bantu bamele ukuba bathethe endaweni kaKristu. Ngoba uYesu uthume thina ukuba endaweni yokuba ibe nguye oshumayela indaba ezilungileyo ukube belapha emhlabeni, lo msebenzi ngoku unikeze thina. Esi sigidimi kuthiwa sesona silumkiso soyikekayo sake sanikezwa abantu. Ndifuna ukubuza kumasala athe abayinxalenye yale minquba, ingaba siyawenza lo msebenzi okanye ingaba zikhona izinto ezisiphazamisayo? Ingaba sesona sigidimi sisivakalisayo esikuthethwa ngaso apha, okanye ingaba zikhona ezinye izinto esithe sazivumela ukuba ibe ziziphazamisi kwindlela uThixo asibizele kuyo nakwisigidimi asinikeze sona? Isibheno sam namhlanje sithi kwindawo kuyo ukuba umthandazo wakho uthi, Nkosi, ndifuna uba yinxalenye yabantu abazohambisa esi sigidimi sengelosi ezintathu, ndilungiselele ihlabathi ukuza kwesibini kukaYesu Kristu, ukuze uYesu azovuna elihlabathi, buphele ububi, siphele isono, ziphele inhlungu, ziphele izigulo, kuphele ukufa. Asithathe uYesu sibe naye ekhaya ezulwini. Ukuba ngumnqweno wenhliziyo yakho lo, thoba nje inhloko yakho uthandaze nami. Bawethu sekhaya ezulwini, siyabulela ngesigidimi osinikeze sona. Siyabulela Nkosi ngesigidimi sengelosi ezintathu osixeleleyo ukuba sizovakaliswa phambi koba uYesu abuye ngamafezulu. Sincede ke Nkosi yami, siphakame, sivuthulule iBhayibhile zethu, sizifunde kabutsha ezi zigidimi ukuze sihambe siyolumkisa ihlabathi ukuba hey, Inkosi yezulu iyabuya kamsinya. Sincede ke Nkosi sibe kuvuno lokuqala, kuvuno apho sizovunelwa izulu, siyohlala iwaka leminyaka noYesu ezulwini. Unqweno lwethu losixolele Nkosi ngokuphazama kwethu, sixolele Nkosi ngokuvumela izinto zalomhlaba zisiphazamise singakwazi ukusihambisa esi sigidimi. Sincede ke Nkosi sizivuthulule, sivuthulule iBhayibhile, sivuke emaqandeni, sihambise izindaba ezilungileyo zingaphakathi ukuze isiphelo sifike. Zonke izinto ke Nkosi sizicela sikwazi uba uyasiva futhi wena uzosenzela.
kuba sithandaza ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Siyabulela kakhulu ngobukho benu. Hlalani nihleli. Ziseninzi izinto izulu esilungiselele zona. Inkosi inisikelele. Siyabulela.